J'habite en banlieue parisienne, dans un pavillon très coquet. Une chambre aux belles persiennes, protégée par barreaux ciselés, où la vue est vraiment féerique, donnant sur un immense pré, avec une mare magnifique, où des canards viennent patauger. Je suis dans la force de l'âge, c'est ce que l'on me dit tous les jours. Mais il pleut, dans ma mémoire, dans ce pavillon des sans-amour. Dans ma tête, c'est le naufrage, mais où est le sud, où est le nord? Paraît que pour éviter un carnage, j'ai eu droit à camisole de force. Pourtant moi, j'étais sans problème, je disais seulement la vérité, et j'ai eu droit à l'anathème de tous les membres de ma société, car ils avaient peur du chômage, accident, suicide déguisé. Les intérêts dans ces parages sont pour ainsi dire illimités. Dans notre pays, il n'y a pas d'armes, personne ne les a fabriquées, personne jamais n'achète d'armes, c'est juste pour notre armée. C'est ce qu'ont dit tous mes collègues, jurant sur la Bible la vérité. J'étais donc fou, très peu intègre, lorsqu'il y a eu semblant de procès. C'est pour cela que maintenant j'ai droit à ce pavillon de banlieue, surveillé bien sûr depuis 3 ans par des médecins peu scrupuleux. Car certains mots dans mes délires prouvaient que des preuves j'avais, et qu'il fallait bien les détruire avant de m'exécuter. Ils disent maintenant que je suis sage grâce aux douches, aux électrochocs, mais je vois bien leur visage que leur pilule c'est pas du toc. Car le brouillard que j'ai en tête, je sais bien que c'est pas naturel, mais que faire devant ces berbères qui entretiennent mon mal de tête? C'est grâce à plusieurs fous malades qui lentement ont résisté aux drogues, aux coups, aux brimades, que j'ai pu m'en réchapper. Ils ont soulagé mon mal de tête en remplaçant tous mes cachets, me faisant jouer les bébêtes pour bien tromper mes geôliers. Ces hommes, femmes, admirables, tous enfermés contre leur gré, pour histoire sordide d'héritage, magouille en tout genre bien cachée, espèrent en moi, comme le Messie, pour retrouver leur liberté. Car de tous ceux qui sont ici, je suis le seul qui ait résisté. Je dis toujours oui aux psychiatres. Ils sont ravis, fiers et très contents que leur infirmier idolâtre ait bien suivi leur traitement. Je joue au fou, bien mieux qu'un fou. Incohérents sont mes propos, mais surtout je suis un fou très doux que l'on pourra relâcher bientôt. C'est pour cela que pour ma peine, dans 3 semaines je vais sortir, je vais enfin briser les chaînes, loin de cet enfer je vais m'enfuir. J'ai attendu 3 ans de ma vie pour dénoncer l'intolérance, toutes les preuves je vais fournir pour enfin prendre ma revanche. On va enfermer les coupables, déplacer des administrés, montrer à tous qu'on est capable par la justice de sanctionner. Tous mes amis d'infortune retrouveront leur liberté, retrouveront leur fortune, oublieront leur calvaire passé. On révoquera le ministre pour apaiser toute l'opinion. On s'empressera, c'est sinistre, d'en nommer un qui soit moins con. Ce serait de ma part utopique de croire qu'il va tout arrêter et fera construire des armes magiques qui seront toutes escamotées.